Los meses. Jasykuéra réra. Enero, jasyteĩ. Febrero, jasykõi. Marzo, jasyapy. Abril, jasyrundy. Mayo, jasypo. Junio, jasypoteĩ. Julio, jasypokõi. Agosto, jasypoapy. Septiembre, jasyporundy. Octubre, jasypa. Noviembre, jasypateĩ. Diciembre, jasypakõi.